Pertama tadi, pemahaman kalimat yang kedua ini nah, kulu, makanlah olehmu, min rizki rabbikum, dari rizki Tuhan kalian. Nah, pemahaman yang pertama yang tadi sudah tafsirnya. Nah, tafsir yang kedua, Allah menyuruh kita, makanlah kamu, kalian, dari rizki yang dianugerahkan Tuhan kamu, dari rizki yang dianugerahkan Tuhan kamu. Pemahamannya di sini Allah menyuruh berarti Allah menjamin. Allah menyuruh berarti Allah sudah menjamin. Apalagi kalimatnya di sini makan dari rezeki Tuhan kalian. Pemahamannya di situ bahwa rezeki ini sudah dijamin Allah. Ya, ini pemahamannya pulang. Wajib kita beretikat rezeki yang kita gunakan hari-hari dan rezeki yang akan kita gunakan kaina. Amun rezeki yang sudah digunakan kan sudah. Ini yang hari-hari nih dan yang kaina itu dijamin sudah oleh Allah. Ini kalimatnya nah, kulu min rizki rabbikum. Karena Allah tuh lain kita manusia. Kalau kita kan menyuruh tapi kada menolongi. Nah, kalau Allah bila menyuruh sidin menolongi. Mana dalilnya? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, kepada Allah kita beribadah. Itu suruhan Allah, kita beribadah kepada Allah. Tetapi wa iyyaka nasta'in, jar Allah, aku yang menolongi nyawa. Nah, itu Allah Ta'ala maha sempurna menyuruh dan menolongi. Allah menyuruh kita makan rezeki, berarti Allah menjamin rezeki itu. Nah, maka kita wajiblah berulang berkeyakinan rezeki seluruh makhluk dijamin oleh Allah. Nah, rezeki ada dua. Ada rezeki secara umum, sandang, pangan, papan, itu rezeki umum. Orang yang kada menyembah Allah dapat sandang, pangan, papan. Orang yang durhaka, orang yang maksiat tetap dapat. Arti sandang nintu kada kasandangan. Sandang, pangan, papan. Napa tuh maksudnya lah? Nu asa sambat nah jua lah. Pamakan, kaganaan, pakaian, termasuk kendaraan. Nah, seluruhnya tuh rezeki umum. Tuhan bahambur memberi nintu. Tetapi walaupun bahambur, terencana dalam ilmunya Allah. Nah, pembagian Allah terhadap sandang, pangan, papan itu sesuai dengan takdir yang sudah Allah tentukan. Nah, nintu. Sesuai dengan bagian yang sudah Allah tentukan. Jadi masing-masing dapat sesuai dengan bagiannya. Seluruhnya itu rezeki secara umum. Kalau rezeki yang khusus, yang khusus nih, nah, nintu tuh kada di Tuhan bari kecuali orang yang Allah kehendaki jua. Innallaha yakhtassu min ibadihi may yasha. Siapa mereka? Ada yang diberi Allah Islam, maka inya berislamlah kepada Allah. Ada yang diberi iman, makanya beriman kepada takdir Allah dan Rasulnya dan seluruhnya. Ada orang yang diberi ma'rifat, musyahadah. Nah, ini khusus. Kada semua orang nang itu. Ada yang diberi ilmu, ilmu yang bermanfaat. Ada yang diberi orang tadi khauf dan raja. Ada yang diberi sabar, ada yang diberi syukur dan lain sebagainya. Itu rezeki Allah yang khusus. Kada seberataan orang dapat. Makanya kita paham-paham jua melihat orang misalnya bahasa kasarnya tuh pina bubungul pintar. Nah, kita tuh jangan mahinakan karena ini masalah barian Tuhan. Nah, bila Allah kena memberi inya ilmu, alim, bisa alim, bisa alim pada kita. Nah, ya tergantung Allah aja. Bila Allah memberi jadi. Nah, itu. Kada boleh kita mahinakan orang tuh, mang tuh bungul banar lah. Kabubungulan jan. Nah, lihat ya, bungul banar aja. Kada boleh nang itu. Nah, kada boleh. Kenapa? Sudah ada bagian masing-masing. Sudah ada bagian masing-masing. Sama kita yang alim misalnya, kada boleh jua rasa harat. Kenapa? Karena barian Tuhan. Ilmu Allah Ta'ala jua. Nah, bila jar Allah Ta'ala nyawa ampih alim, bebungulan tuh jagarnya. Nah, nintu. Jadi urusan pembagian rezekian ini Allah yang membagi-bagi. Nah, jadi rezekian itu pertama tadi ada rezeki umum. Nah, itu umum. Yang kedua ada rezeki yang khusus. Wajib kita berkeyakinan rezeki ini sudah jaminan Allah. Setiap satu makhluk dari Allah Ta'ala ada rezekinya. Sudah ada tuh sandang pangan papannya. Itu bagian dari jaminan Allah. Satu dulu. Wajib kita yakinin tuh bahwa setiap makhluk ada rezekinya. Bahkan hulat yang paling halus saja ada rezekinya. Apalagi hulat yang paling ganal. Hulat yang kawa bukah nih. Nah, satu lah. Yang kedua, Allah jamin bahwa rezeki yang sudah Allah tentukan itu ada sebab yang sampai ke kita. Ada sabab yang menjadi sampai ke kita. Itu pun jaminan Tuhan jua. Jadi rezeki sudah Allah tentukan, si A dapatnya seini, si B dapatnya seini. Kada sama tuh. Ada jua yang sama, ada jua yang kada sama. Nah, kena itu jaminan Allah pertama. Jaminan Allah yang kedua, Allah jadikan sabab rezeki itu sampai ke kita. Ada sababnya. Sabab inya bausaha nini dapat rezeki. Sabab inya bausaha nintu dapat rezeki. Nah, nini nintu tuh nah sebenarnya Allah sudah menentukan. Yang nini, yang nintu Allah sudah menentukan. Oh, ditentukan Allah tahun ininya usahanya nini. Ketentuan Allah sudah. Oh, tahun kaina usahanya nini, ketentuan Allah Ta'ala jua nintu. Nah, maka sebenarnya tanpa kita sadari, memang harusnya kita sadar bahwa sebenarnya nintu seluruhnya tadi pengaturan Tuhan sebenarnya. Nah, dua sudah nah, tentang jaminan Allah tentang rezeki ini. Yang ketiga, yang ketiga nah, kada mau tapahurup. Wajib juga kita yakin bahwa rezeki yang sampai ke kita memang jatah kita. Yang sampai ke urang pang jatah urang. Kada boleh kita bahirian. Jatah urang. Mun yakin di sini nah kita kada usah berabut. Mun dasar rezeki urang dapat sampai ke urang. Dasar rezeki kita dapat sampai ke kita. Kada parlu kita berabut. Oh, berabut, besikut segala macam. Kada usah. Ulun bahari sudah membuktiakan pian lagi zaman pundukan bahari pang lah. Ni pundukan ngarannya ya kalau makanan ayam Turki bahari itu. Tapi ayam Turki lah. Yang satahun gin tahan ayam Turki itu di rumah. Yang bau ya. Nah, mandais. Huh, mandais. Disanga nintu. Tahan aja mau berapa tuplis tuh ya kalau. Nah, bawa mulai kampung bawa. Suatu hari ada urang basalamatan. Maka itu termasuk idam-idaman buhan pundukan bila basalamatan ni ada buhan urang kampung ni pian ke. Basalamatan, maka kaciuman baunya sudah kamarian tu nah. Bau masakannya, oh pinanya daging ni jar kita. Oh, ini tambah darah jar buhannya. Jar buhan pundukan ni tambah darah aja. Kaya itu aja namanya semboyannya tuh. Bila ada urang basalamatan ni tambah darah aja. Nah, semboyan buhan pundukan tuh nih. Kisah bahari nih. Oh, jar ulun ini maka acaranya sakalinya imbah magrib. Basaruannya imbah magrib. Maka ulun pangajian imbah magrib. Ka rumah guru nih pangajian nih, jar ulun kada kawa tulak nah. Tulak kada, tulak kada, kada tulak. Mun kada tulak nih, mun ka pangajian nih, kada tarasa tambah darah. Nah, ya kalau amun mun tulak hadir ka kasaruan tambah darah, pangajian tatinggal. Nah, sakalinya banyak ai yang lain kada ka pangajian, tampulu aja, kada hari-hari jua aja. Nah, jujur ulun nih, baik ka pangajian ha sudah. Nah, walaupun putus asa dari ini kada apa-apa, kada masalah lagi. Tulak ai ka pangajian. Oh, bulik imbah isya tuntung, bulik ka rumah. Sakalinya bagantung di anu lawang ini nih. Napa ngarannya tuh yang ini nah? Apa kisit kah? Sendok, sinduk lawang tuh nah. Nah, nintu bagantung di situ. Maka lengkap, nasinya ada, kuahnya ada, dagingnya ada, sambal padasnya ada. Tarung babandang pulang. Nah, ada. Macam lengkapnya nini jar ulun. Nah, yang hadir untuk tak lengkap nini anunya. Han. Jar ulun alhamdulillah. Datang makan, makan jua. Yang tadi tuh makan jua, cuma ulun dapat plus pangajian kada tatinggal. Nah, ya kalau dasar rejeki, rejeki pian. Kada perlu khawatir. Kalu pang sedih, bah, iya sudah selesai dan yang salah bersalah nih, dilematis banar nih aja. Buah si malakama. Kada perlu, santai aja. Dasar rejeki kita sampai ke kita. Jadi rejeki nintu ujar bahasa urang tauhid lah, Ujar bahasa orang tasawuf nih, rezeki nintu lebih kenal kita daripada kita kenal lawan rezekinya. Inya tuh pinandu bener lawan kita. Kenapa? Inya sudah bertugas, tugasnya sampai ke kita. Nah, maka jangan perlu risau. Itu jaminan Allah sudah.